Cama kumthokozani bantu abahle, cama kumthokozani, ndiyathemba niyaphila. Bendipostile ke ividiyo malunga noba umntu wenza njani xa ezawuqala ukuthobela isithunywa. Ngoku ke ngoku into endizawuthetha ngayo ke ngoku namhlanje ndizawuthetha ngezambatho zesithunywa athi umntu azifumane. Umntu ke xa ethobela isithunywa abantwana basekhaya kumele enze sure uba uyazinikela. Xa ukwazi ukuzinikela ke yonke into iba lula, but xa ufeyilayo ukuzinikela kuba nzima. Andinoba ke ukhona umntu okhulele ezilalini apha. Ezilalini ke abantu abakhuliswe ngoomakhulu. Once ezilalini kube late ngelaa xesha kwangekabikho mbane, oomakhulu babesithi ke akulalwa okanye akude kuhlwe kungekalayitwa endlini. Nesithunywa ke sinjalo, akude kuhlwe ube ungekasilayiteli wena mntu waso, ube ungekawalayiti amakhandlela wakho. Amakhandlela wakho uthi uthandaza ngexesha othandaza ngalo. Umzekelo xa uzawulala kube kudala usilayitela isithunywa sakho, utsho ke ngoku ubone nee-signs zoba ziyaphakama. Umzekelo xa ulayite ikhandlela ungumntu wesithunywa, ziba khona ii-signs whereby ikhandlela lakho ubone uba linezinto nje eziphakula ukubonisa uba isithunywa si-active ngelo xesha. Then ke ngoku ndize kwinto yezambatho. Umntu ke onesithunywa uyaziphupha izambatho, uyaziboniswa izambatho. Ngelinye ixesha ube nala inner voice ekuxelelayo uba hayi mani khawufumane isambatho esithile, utsho usifumane. Umntu uyasithungisa isambatho, after esithungisile isambatho asihlambulule. So kuba njalo xa uhlambulula izambatho zakho ke uye ufumane ibhakethi eli-empty, amabhakethi amabini. Amabhakethi amabini angaya, kolokuqala ufake amanzi aclean, kolesibini ufake imixture, ufaka ibisi, ufake i-rough salt, ufake umadubhula, ufake ispirit, ufake amanzi abandayo. Then ke ngoku before wenze okanye before uhlambulule izambatho zakho kumele uqale ke uzibike isithunywa sakho, then uthandaze phambi koba ube izambatho zakho uyazihlambulula. Ewe mntakamoya ke iba njalo, uyathandaza ubike izambatho zakho, then ke ngoku utsho ke ngoku uhlambulule izambatho zakho. Xa uhlambulule izambatho zakho ke kwelaa phela elinamanzi aclean ufaka izambatho zakho ube uthandaza, usitsho umthandazo wakho, ube usipikela isithunywa sakho, ube uhlambulula izambatho zakho. Ube uyazikhupha ke ngokwelaa phela elinamanzi aclean, awuzikhami. Ufake kweli phela elinamanzi anemixture yakho. Uyazifaka ke ngoku phaa kwelaa phela, uziyeke phana zilale ubusuku bonke. Ekuseni ke ngoku uyavuka, uyathandaza, utsho uzoneke elayinini. Xa uzonekayo awuzikhami, uyathandaza uzikhuphe nje ube sowuyazixhoma elayinini. So xa uhlambulula izambatho wenza kanjalo. But ke nalapha ekupheleni kwevidiyo ndizawuzibhala into umntu athi azisebenzise. Then ke ngoku umntana wesithunywa, xa uzilandukile izambatho zakho uzihlambululile, kulapho ke ngoku ozinxiba khona. Umzekelo xa uthandazayo unxiba izambatho zakho. Xa kufikelele ixesha lokuba ube ready for ukuya emanzini unxiba izambatho zakho apho. So ke kuba njalo. Then ke ngoku kubekho ke ngoku laa process yoba umntu izambatho zakhe ayozazisa kowabo apha aphuma khona. Umzekelo ekhayeni, emakhaya, izambatho xa sewuzihlambululile wazisebenzisa, xa sewunawo amandla wokuyozazisa kowenu uyazazisa izambatho zakho nesithunywa sakho. Zonke ezo nto ke umntu uyazibika apha aphuma khona. Xa uzawubika izambatho ke zakho apho uphuma khona, into eyenzeke
umzekelo andithi kumakhaya esiphuma kuwo kukho aba bantu abathi babe phambili xa kusenziwa imisebenzi. Umzekelo ke oomalume bakho okanye ootata, ngabo abantu ababika ezo zambatho, ngabo abantu ababika isithunywa sakho. Xa kuzawubika isithunywa ke ekhayeni, uba unawo amandla uyakwazi ukupheka, upheke umzekelo ukuxhela inkukhu, la manzi elaa gazi ke lala nkukhu ulifumane uhlanjwe ngalo, unikwe ibhafu yalo. Kutyiwe ke kwifemeli, emveni koba kutyiwe ke kufakwe iculo, kuthandazwe. Wena ke mntu onesithunywa ube uhleli kwelaa cala lootata. Andiyazi noba ke niyagoduka nikhe nibone endlini enkulu kwelaa cala lootata. Emntana esithunywa injalo ke uhlala ke kwelaa cala labantu abangootata phaa endlini enkulu. Kube kulayitwe la makhandlela, umzekelo kulayitwe ikhandlela elimhlophe, eliyelo, eliblue. Ube wena uguqile nezambatho zakho, ube uziphethe. Uzawutsho ke utata lo uphethe umsebenzi lo wakho atsho uba bantu abadala, apha sizokwazisa isithunywa somntana lowo. Sisazisa nje isithunywa sakhe, sazisa nezambatho enithi nimnike zona ngokwamathongo. Ngoku ke ngoku siyamkhululela silikhaya, simnika ngokwenyama uba akwazi ukuzisebenzisa. Ube ke ukukhululelwe kowenu uba ezaa zambatho ungaqhubekeka uzisebenzise, unceda abantu abo uzobe ubanceda. And ke ngoku kuye kube mnandi ngoba once isithunywa ungasibiki, izambatho liba khona ixesha apho ezikusinda khona. So izambatho zesithunywa ziyabikwa apho umntu aphuma khona. Azawutsho nje umntu akhululeke ngokomoya, bazawutsho nabantu abadala okanye isithunywa sakho siyazi uba izambatho ezi uzisebenzisayo zibikiwe apho ophuma khona. So ke kuba njalo. Then ke ngoku umzekelo emntwini onesithunywa oboniswe iSt John's, lo mntu lowo yena kuyanyanzeleka uba aye phaa eSt John's, afike enze isihlabelo. Ngenye ixesha ke kuthiwa sisihlabelo samahobe, ngenye ixesha kuthiwa sisihlabelo songenisa isithunywa ecaweni leyo oyithongileyo. Then ke ngoku xa uthonge iSt John's, uye eSt John's uyongenisa isithunywa sakho eSt John's. Xa ungenisa isithunywa ke uyahlabelela, uhlaba iinkukhu naphana, utsho ke ngoku ufumane elaa gazi, ubhafwe ngalo elaa gazi leenkukhu zakho. Kuthiwe ke ngoku kungeniswa isithunywa sakho ecaweni. Naxa sewusingenisile ke ecaweni funeka sibikiwe ekhaya apho uphuma khona. So ke isithunywa ke bantwana basekhaya siba yinto enjalo. Then ke ngoku isithunywa ke xa ungumntu onesithunywa funeka uzijongele into ozityayo. Liba khona ixesha whereby ungafunekanga umzekelo utye ipork, ifish, iinto ezinamafutha ngelinye ixesha ziye zikuhluphe kakhulu nebisi. So xa ufikelwe yiloo nto funeka uyazi uba funeka ukuziyeke for ixeshana. So ke ngoku zizinto ke zithi umntu azijonge ezo. Injalo ke bantwana basekhaya. And ke ngoku xa ungumntu onesithunywa funeka uyazi uba likhona ixesha apho ofasta khona. Xa ufastayo ke uyayifasta i-7 days. Kulaa 7 days funeka uyazi uba awutyi into enefutha, awuyityi inyama, awutyi nje ii-chips, iswiti, izinto eziswiti, uyazi uba utya i-dry food. Ukutya ke mna ke ndinokhe ndithi umntu makakusebenzise xa efastayo ifruit, isonka, ngoba funeka utye into ezi-dry ezingenamafutha, ifruit nesonka nomphokoqo ke. Then umntu ezo izinto zizinto anothi azisebenzise, nesidudu, either ngamabele okanye isidudu sikamilimili okanye nje kwanto ezawuthi ibe dry. Isithunywa ke sikholwa zizinto ezinjalo xa umntu ezawuthi athathe ifasting. Kuyanyanzeleka kumntu afaste ukuze nje azawuba active umoya wakhe nesithunywa sakhe sizawuphakama. Xa utya ke i-junk food okokoko,
uba nayo ingxaki nesithunywa. Le nto ndithi ke umntu funeka azijonge into ezityayo, funeka uyazi uba ngexesha elithile mna ndiyafasta, funeka uyazi uba ndiyaphalaza. Le nto umntu ufuneka ephalazile kayi-4 enyangeni, afuthe nokufutha, ikenzeka amaphupha azawucaca, athathe neentsebenzo zesipeyiti. But iintsebenzo zesipeyiti ke abantu abatsha bangasithathi kakhulu ngoba isipeyiti siyamithisa bethuna. So ke zizinto ezo umntu endinokhe ndithi xa ephakamisa isithunywa makaqhelane nazo. Cama kumthokozane, nibe nemini emnandi.